Աստուծոյ փառք կու տանք, որ մեզի հետ է այսօր պատուելի Արա Պալըքչեան եւ իր ազնիւ տիկինը Վիքին, որոնք Թորոնթոյէն մեզի հետ են։ Թորոնթոյի Հայ Աստուածաշունչի եղբայրութեան եկեղեցիի հովիւն է եւ նաեւ Քեմպրիճի Հայ Աւետարանական եկեղեցիի հովիւը։ Աստուծոյ փառք կու տանք իրենց նուիրական ծառայութեան, երբ Թորոնթօ կը ծառայէինք, միասին եղած ենք, ծառայութիւն մատուցած։ Պատուելի Պալըքչեան տարիներ ծառայած է Յունաստանի մէջ, ինք բնիկ Պէյրութէն է, Լիբանանէն, Վիքին յունահայ, Յունաստանէն, եւ միասին հիմա Թորոնթոյի մէջ եւ Քեմպրիճի մէջ օրհնաբեր ծառայութիւն կը մատուցանեն։ Ուրախ ենք, պատուելի, մեզի հետ էք եւ Աստուծոյ խօսքը, ողջոյնները եւ պատգամը մեզի կը փոխանցէք։ Աստուած օրհնէ երկուքդ ալ եւ ձեր ընտանիքը իր փառքին համար։ Առիթը ձերն է, պատուելի Արա։ Կ'ողջունեմ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով եւ փառք կու տամ Աստուծոյ այս օրհնեալ առիթին համար, այս տէրունական օրը մեզի շնորհեց, ուր միասնաբար կը հաւաքուինք ամէն բանէ առաջ զինք պաշտելու, մեր շնորհակալութիւնները յայտնելու, այնպէս որ այս հաւատքով կու գանք, այս նպատակաւ կու գանք։ Նաեւ շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել վերապատուելի Սերոբին, եկեղեցին, հոգաբարձութեան այս հրաւէրին համար, այս առիթին համար։ Եւ կը հաւատամ, որ երբ մենք կ'որոշենք Տէրոջ հետ քալել եւ անոր ուզածը ընելու տրամադիր կ'ըլլանք, Աստուած մեզի կ'օրհնէ, ուր որ ալ կը գտնուինք։ Երանի թէ այս ըլլայ բոլորիս նպատակը։ Նաեւ սիրոյ ողջոյններ ձեզի հետ, ձեզի կ'ուզեմ փոխանցել Թորոնթոյի Հայ Եղբայրութեան Աստուածաշունչի եկեղեցին եւ հոգաբարձութեան կողմէ, եւ նաեւ Քեմպրիճի Հայ Աւետարանական եկեղեցին կողմէ, այնպէս որ աղօթեցէք այս երկու եկեղեցիներուն համար, անոնց ծառայութիւններուն համար, որպէսզի Աստուած օրհնաբեր ընէ եւ շատ մը հոգիներ, մինչ Աստուծոյ խօսքը կը լսեն, արթննան, լուսաւորուին իրենց մտքերը, սրտերը եւ Տէրոջը դառնան։ Անցնինք Աստուծոյ խօսքին, պիտի կարդամ Առաջին Թագաւորաց գիրքէն, 14-րդ գլուխին 1-էն 7 համարները եւ ապա 12-րդ համարը։ Ուրեմն, 14 Առաջին Թագաւորաց 1-էն 7։ Եւ եղաւ, որ օր մը Սաւուղի որդին Յովնաթան իր զէնքերը կրող պատանին ըսաւ. «Եկուր, անդիի կողմը Փղշտացւոց պահապան զօրքին անցնինք», բայց իր հօրը չիմացուց։ Ու Սաւուղ Գաբայայի ծայրը Մակրոնի մէջ եղող նռնենիին տակ կը նստէր, եւ անոր հետ եղող ժողովուրդը 600 մարդու չափ էր։ Ու Հեղիի որդւոյն Փենեհեսի որդին Իքաբոդի եղբօրը Աքիտովբի որդին Աքիա Սելովի մէջ Տէրոջը քահանան էր, որ եփուտ կը հագնէր, ու ժողովուրդը Յովնաթանի երթալը չէր գիտեր։ Եւ այն կիրճերուն մէջ, ուրկէ Յովնաթան Փղշտացւոց պահապան զօրքին անցնիլ կ'ուզէր, մէկ կողմէ քարաժայռ մը ու միւս կողմէ քարաժայռ մը կար, որուն մէկուն անունը Բազէս ու միւսին անունը Սենա էր։ Այս քարաժայռերէն մէկը հիւսիսային կողմը Մաքմասի դիմաց ցցուած էր ու միւսը հարաւային կողմը Գաբայայի դիմաց։ Եւ Յովնաթան իր զէնքերը կրող պատանին ըսաւ. «Եկուր այս անթլփատներուն պահապան զօրքին անցնինք, կարելի է որ Տէրը մեզի համար բան մը ընէ, քանզի շատ մարդով կամ քիչ մարդով ազատելու կողմէ արգելք մը չկայ Տէրոջը համար»։ Ու իր զէնքերը կրողը անոր ըսաւ. «Բոլոր քու սրտիդ մէջ եղածը ըրէ։ Յառաջ գնա, ես քեզի հետ կու գամ քու ուզածիդ պէս»։ 10-րդ համար այսպէս կ'ըսէ. «Ու Յովնաթան ձեռքերովը ու ոտքերովը վեր ելաւ, եւ անոր զէնքերը կրողն ալ անոր ետեւէն»։ Եւ Յովնաթան ձեռքերովը ու ոտքերովը վեր ելաւ։ Նիւթս այս ընտրած եմ. վեր ելլել, վեր ելլել։ Այս երկու բառերը քրիստոնէական կեանքին վերնագիրը կը կազմեն։ Վեր, դէպի վեր, վեր ելլել, շարունակ ելլել, յառաջանալ։ Այս արագընթաց կեանքի մէջ ժամանակին հետ մրցելով մարդիկ կ'ուզեն յառաջանալ, վեր ելլել, բարձրանալ։ Բոլոր մարզերու մէջ ժամանակը կը պարտադրէ մարդոց վեր ելլելու, յառաջանալու։ Նոյնպէս հաւատացեալին կեանքը շարունակ վեր ելլել է, յառաջանալ է։ Ինչպէս երգը կ'ըսէ. «Կ'երթամ յառաջ միշտ դէպի վեր, վերջին բարձունք ելլել կ'ուզեմ»։ Սաղմոսերգուն հաւատացեալը արծիւի կը նմանցնէ, իսկ Եսայի մարգարէն կը նմանցնէ 40:31-ի մէջ վեր ելլող հաւատացեալը արծիւի եւ կ'ըսէ. «Բայց Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի եւ անոնք արծիւներու պէս թեւերով վեր պիտի ելլեն»։ Արծիւը բարձրերը կը թռչի, մաքուր օդ կը շնչէ, բոյնը բարձրերը եղող ժայռերուն վրայ կը շինէ։ Աստուածաբան փրոֆեսոր մը ունէինք, որ մեզի յաճախ կ'ըսէր. «Հաւերու պէս մի ըլլաք, հապա արծիւներու պէս»։ Հաւերուն գլուխը միշտ գետինն է։ Գետինը եղող աղբերով կը զբաղուին, իսկ արծիւները բարձրերը, աշխարհին աղբերէն վեր։ Հաւատացեալը որքան վեր ելլէ, տակաւին տեղ կայ ելլելու։ Որքան մեղքի աշխարհէն բարձրանանք, տակաւին շատ միջոց ունինք վեր ելլելու։ Շատեր լերան մէջտեղը հաւաքուած են առանց վեր ելլելու, տեղքայլի վիճակ մը։ Ճիշդ Իսրայէլի ժողովուրդի նման կը քալեն, բայց նոյն տեղն են։ Սակայն Յովնաթան վեր կ'ելլէր, վեր կ'ելլէր։ Եթէ ուշադրութեամբ կարդանք այս գլուխին 4-էն 5 համարները, որ կարդացինք, հոն կը տեսնենք ապառաժէ բլուր մը, որ Մաքմաս կը կոչուի, որ կը նշանակէ պահուած գանձեր։ Յովնաթան եւ իր ընկերը դէպի այդ բլուրը կ'երթան։ Եւ եթէ մենք ալ կ'ուզենք քրիստոնէական կեանքի մէջ գանձեր, օրհնութիւններ ապահովել, պէտք է դէպի վեր ելլենք։ Տէրը իր գանձերը, իր օրհնութիւնները կու տայ այն հաւատացեալներուն, որոնք որոշած են շարունակ վեր ելլել ու միայն վեր ելլել։ Եթէ հաւերու նման վարը եղող աղբերով զբաղինք, մեր ժամանակը պիտի վատնենք անցաւոր փուճ բաներու ետեւէ երթալով։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Վերի բաները մտածեցէք, վերի բաները փնտռեցէք, ուր Քրիստոս կը նստի Աստուծոյ աջ կողմը, եւ ոչ թէ այս երկրի վրայինները»։ Կողոսացիս 3:1-էն 2։ Կարդացուած հատուածի մէջ նկատի կ'առնենք, որ Յովնաթան նեղ տեղէ մը վեր կ'ելլէր։ Անցք մը, որ մէկ կողմէն ժայռ ու միւս կողմէն ուրիշ ժայռ մը կար։ Եւ պատահմամբ չէ, որ Աստուածաշունչը այս երկու ժայռերուն անունները կու տայ։ Առաջինը Բազէս կ'ըսէ, որ կը նշանակէ վիրաւորող փուշեր։ Երբ մենք կ'որոշենք վեր ելլել, քրիստոնէական կեանքի մէջ յառաջանալ, փուշերու պիտի հանդիպինք։ Տեսակ-տեսակ նեղութիւններ եւ դժուարութիւններ պիտի կրենք։ Թերեւս մեզի մօտ բարեկամներէ դժուարութիւններ պիտի կրենք։ Թերեւս համալսարանի մէջ գործի ընկերներէն, ընկերութեան մէջ, մինչեւ իսկ մեր հարազատներէն նեղութիւն կը կրենք, որովհետեւ Տէրոջը հետ կը քալենք, որովհետեւ Յիսուսը ընտրած ենք որպէս փրկիչ, փուշերու պիտի հանդիպինք։ Եթէ կ'ուզենք քրիստոնէական սկզբունքներով ապրիլ, փուշերու պիտի հանդիպինք։ Երկրորդ ժայռին անունը Սենա կը կոչուի, որ կը նշանակէ պայծառ, փայլուն։ Այո, նեղութիւններ կան, դժուարութիւններ կան, բայց ուրախութիւն ալ կայ, խաղաղութիւն ալ կայ, որովհետեւ Աստուած հոն է։ Հոն է։ Կ'արժէ այսպէսի Աստուծոյ հետ վեր ելլել։ Եթէ նկատի առնենք, որ Յովնաթան ինչ պարագաներու մէջ վեր կ'ելլէր, անոր հաւատքի փայլունութիւնը աւելի յստակ կը տեսնենք։ Առաջին, ձեռքերովը ու ոտքերովը վեր ելաւ, 10-րդ համարի մէջ կարդացինք։ Ելլել կայ, ելլել կայ։ Պատուաւոր կերպով ելլել կայ, շողոքորթութիւնով, անվայել կերպով վեր ելլել կայ։ Մարդիկ կ'ուզեն վեր ելլել, սակայն իրենց դիմացինը վար ձգելով կ'ուզեն ելլել, անոնց վրայ կոխելով կ'ուզեն վեր ելլել։ Կ'ըսեն. «Իմ սիրտս այնքան բարի է, մաքուր է, որ մրջիւնին վրայ չեմ կոխեր», բայց մարդոց վրայ կը կոխէ։ Թաղական խորհուրդի ատենապետ ըլլալու համար դիմացինին կը ճզմէ, եթէ պէտք է։ Եւ այսպէսով կ'ուզէ վեր ելլել։ Ընտրութիւններու ժամանակ մէկը միւսին վրայ կը կոխէ, որպէսզի վեր ելլեն, փառքի ու համբաւի տիրանան։ Յովնաթան բոլոր ջանքովը, եռանդովը, իր քրտինքովը վեր կ'ելլէր։ Մինչ վեր կ'ելլէր, որքան վիրաւորուեցաւ, սակայն կ'ելլէր, որպէսզի իր նպատակին հասնի։ Այսօրուայ շատերուն դժուարութիւնը այն է, որ նպատակ չեն հետապնդեր։ Քրիստոնեայ են, եկեղեցի կը յաճախեն, առանց նպատակի։ Այս պատճառաւ, երբ դժուարութիւններու առջեւ գտնուին, ամենահեշտ որոշումը կ'առնեն՝ թողել եկեղեցին ու հեռանալ։ Ո՞վ իր գործի ասպարէզին մէջ չի պայքարիր։ Դժուարութիւնները դիմագրաւելու համար որքան ջանք ու քրտինք կը թափենք, ոչ թէ ձեռքերով ու ոտքերով, հապա բոլոր սրտով, զօրութիւնով, մեր բոլոր կարողութիւններով, միջոցներովը կը պայքարինք, որպէսզի դժուարութիւնները յաղթահարենք։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ նպատակ կը հետապնդենք, կ'ուզենք յաջող եւ շահաբեր գործ մը հաստատենք, ոչ թէ միայն մեզի համար, հապա մեր զաւակներուն համար, մեր թոռներուն համար եւ անշուշտ մեր ծոռերուն համար ալ պէտք է մտածենք։ Մարդուն խելքը երբ դրամ դիզելու մասին է, ժամայցուցի պէս կ'աշխատի, մինչեւ իր ծոռերուն մասին ալ կը խորհի։ Խելացի ենք նիւթական հարցերու մէջ։ Մեր խելքը իրաւ լաւ կ'աշխատի։ Ճիշդ այսպէս, քրիստոնէական կեանքի մէջ ալ նպատակ ունենալու ենք, սիրելիներ։ Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցւոց նամակին մէջ կ'ըսէ. «Նպատակը դիտելով Քրիստոս Յիսուսով եղած Աստուծոյ վերին կոչումին, մրցանակին կը վազեմ»։ Նպատակը Քրիստոս եւ անոր փառքն է։ Հրաւէրը եւ կոչը, զոր մեզի կը տրուի, մեղքի աշխարհի աղբերը մէկդի թողել ու վեր ելլել, Յիսուսի նայելով, յառաջանալ, շնորհքի մէջ աճիլ ու ողջամիտ վարդապետութեան մէջ աճիլ։ Հետեւաբար, մենք ալ Յովնաթանի նման ձեռքերով եւ ոտքերով եւ ամէն միջոց գործածելով վեր ելլենք։ Երկրորդը, առանձնութեան մէջ վեր կ'ելլէր։ Խումբով ելլել բան մըն է, առանձին կամ երկու հոգիով ելլել ուրիշ բան է։ Քրիստոնէական կեանքը հաւաքական ըլլալէ առաջ անձնական է, անձնական։ Այսինքն, ես պիտի որոշեմ վեր ելլել, ոչ թէ զիս ուրիշը պիտի ստիպէ։ Ես պիտի որոշեմ Յիսուսի հետ քալել եւ ոչ թէ ծնողքս ինծի պիտի ստիպէ։ Ես պիտի որոշեմ, որ Աստուած իմ կեանքիս մէջ գայ։ Ես պիտի որոշեմ հնազանդիլ Աստուծոյ ու ոչ թէ զիս պիտի ստիպեն։ Հնազանդութիւնը, սիրելիներ, ընտրութիւն է, ու ոչ թէ ստիպողականութիւն։ Տէր Յիսուս իր փառքը թողեց, մէկը զինք չստիպեց, ըսաւ, կը կարդանք, առաքեալը կ'ըսէ, իր դիրքը, որուն վրայ կեցաւ որպէս Աստուած, ուրիշէ մը ասպէս յափշտակած ըլլալով, հոն կենալով ասպէս կեցած չէր։ Կարծէք թէ եթէ իջնէ, դիրքը պիտի կորսնցնէ։ Ոչ, ինք Աստուած է եւ յօժարեցաւ, ընտրեց փառքը թողել եւ աշխարհ գալ։ Աստուածաշունչին մէջ կը տեսնենք մարդիկ, որոնք դժուարութիւններու եւ նեղութիւններու մէջ առանձին Տէրոջը հետ քալեցին։ Նոյ, Ենովք, Աբրահամ, Դաւիթ, Դանիէլ, Յովսէփ, ասոնք առանձնութեան մէջ Տէրոջ հետ քալեցին եւ վեր ելան, վեր ելան։ Մինչ մեծամասնութիւնը մեղքին առջեւ ծունկի կու գային, անհատներ կամ մի քանի հոգիներ միասին Տէրոջը հաւատարիմ կը մնային։ Այս գիրքին 10-րդ գլուխին մէջ Իսրայէլի ժողովուրդին վիճակը կը տեսնենք, երբ Յովնաթան վեր կ'ելլէր։ Երեք մասերու բաժնուած էին։ Պահուըտողներուն խումբը, սահմաններէն դուրս փախողներուն խումբը եւ երրորդը անոնք, որ չկրցան պահուըտիլ կամ փախչիլ, Սաւուղի քով գացին։ Այս պարագաներուն մէջ միայն երկու անձեր վեր կ'ելլէին։ Արդեօք քու կեանքիդ մէջ դժուարութիւններ սկսան, արդեօք շրջան մը կար, որ վեր կ'ելլէիր, սակայն նեղութիւններ, դժուարութիւններ, բախումներ, բաժանումներ եւ դադրեցար վեր ելլելէ։ Այս առաւօտ Տէրը սրտիդ կը խօսի, վեր ելիր, Յիսուսի նայելով, շուրջիններուդ հետ մի չափուիր, անոր նայելով վեր ելիր, վեր ելիր, դէպի բարձունք, որովհետեւ երբ աչքերդ փակես ու յաւիտենականութեան անցնիս Աստուծոյ ատեանին առջեւ, որեւէ մէկը պիտի չկրնաս մեղադրել։ Հոս կրնաս մեղադրել, ես վեր կ'ելլէի, լաւ էի, լաւ տրամադրութիւն ունէի, ասինչ մէկը հոգաբարձութեան մէջ մէկը զիս վիրաւորեց, հովիւը զիս նեղացուց, այս ըրաւ, այն ըրաւ, պատճառաբանութիւններու ցանկ մը կրնաս շարել եւ եկեղեցիդ փոխել, հոն քեզի խրատներ ալ կու տան, քեզի գաղափարներ կու տան, թերեւս քեզի հետ կը համակրին, կ'ըսեն. «Այո, այո, իրաւունք ունիս, դուն հոս եկուր», բայց Աստուծոյ առջեւ առանձին ոչ մէկը պիտի կրնաս մեղադրել։ Ուրեմն մի նայիր որեւէ մէկուն, վեր ելիր, վեր ելիր։ Երանի այս առաւօտ ըսես. «Ով Տէր, ներէ ինծի, որ վեր ելլելէ դադրած եմ։ Յանցաւորը ես եմ, ուրիշները չեն։ Կը խնդրեմ, զօրացուր զիս, կ'ուզեմ վեր ելլել»։ 10-րդ համարին մէջ հոս որ կ'ըսէ. «Յովնաթան ձեռքերովը ու ոտքերովը վեր ելաւ»։ Այս երկուքը ո՞ւր կ'երթային։ Փիքնիքի կ'երթային, պտոյտի ելած էին, թշնամիներուն վրայ յարձակելու կ'երթային, թշնամիներուն վրայ։ Մինչ վեր կ'ելլէին, թշնամիները կը մեռցնէին։ Եւ Յովնաթան ձեռքերով ու ոտքերով վեր ելաւ, եւ անոր զէնքը կրողն ալ անոր ետեւէն, ու Յովնաթանի առջեւ ինկան, անոր զէնքերը կրողն ալ անոր ետեւէն կը մեռցնէր։ Մինչ վեր կ'ելլէին, վեր ելած ատեն թշնամիները կը մեռցնէին։ Հաւատքի կեանքին մէջ ալ, մինչ մենք վեր կ'ելլենք, թշնամիներ ունինք, պէտք է յաղթենք անոնց։ Գլխաւոր երեք թշնամիներ ունինք, չորս չէ, երեք։ Սատանան, մեղքի աշխարհը եւ երրորդը այնքան մօտ է, հեռու տեղեր փնտռելու կարիքը չկայ։ Մեր եսն է, մեր մէջն է։ Ասոնց դէմ մինչ վեր կ'ելլենք, պիտի պայքարինք։ Այս երեքին վրայ կրնանք փառաւոր յաղթանակ տանիլ միայն այն ատեն, երբ վեր կ'ելլենք, երբ շնորհքի մէջ կ'աճինք, երբ ողջամիտ վարդապետութեան մէջ կը հաստատուինք, երբ Քրիստոսի սիրոյն մէջ կը խորանանք, երբ Սուրբ Հոգիով կը լեցուինք։ Եւ կը կարդանք. «Ու երկիր դողաց»։ Ինչ մեծ վկայութիւն։ Երբ հաւատացեալը Տէրոջ հետ կը քալէ, Սուրբ Հոգիով, Հոգւոյն զօրութեամբ իր շուրջիններուն լաւ ազդեցութիւն կը թողէ։ Սակայն հարցում մը մէջտեղ կու գայ. ինչպէ՞ս կրցաւ Յովնաթան, համարձակեցաւ այս քայլը առնելու։ Ի՞նչ էին պատճառները։ Արագ մը թուեմ ձեզի։ Անոր հաւատքը, 6-րդ համարի մէջ կարդանք. «Եւ Յովնաթան իր զէնքերը կրող պատանին ըսաւ. "Եկուր այս անթլփատներուն պահապան զօրքին անցնինք, կարելի է որ Տէրը մեզի համար բան մը ընէ"»։ Հաւատքն էր։ Երկրորդը կատարեալ նուիրում, նուիրուած էր։ Դարձեալ սրտանց վեր կ'ելլէր, սրտանց, ու իր զէնքերը կրողը անոր ըսաւ. «Բոլոր քու սրտիդ մէջ եղածը ըրէ»։ Սրտին մէջ որոշած էր։ Դարձեալ Յովնաթան վեր չէր ելլեր իր անուան փառքին համար։ Իրեն համար ըսուի որ որքան կտրիճ է, քաջ մէկն էր, հապա Աստուծոյ փառքին համար։ Ինչպէս այս անթլփատները մեր վրայ յաղթութիւն պիտի տանին։ Ասոնք էին պատճառները, զոր մղեցին Յովնաթանին, որ ան իր ձեռքերովը ու ոտքերովը վեր ելլէ։ Ատլեան լեռներուն վրայ մարդ մը կար, որ զբօսաշրջիկներուն դէպի լերան գագաթը կ'առաջնորդէր։ Օր մը փոթորիկի հանդիպեցաւ եւ լերան գագաթէն ինկաւ ու մեռաւ։ Իր գերեզմանին վրայ այսպէս գրուած էր. «Երբ վեր կ'ելլէր, վեր ելլելու ատեն մեռաւ»։ Երանի թէ Տէրը տայ որ մեր մասին ալ այսպէս ըսուի. «Վեր ելած ատենը մեռաւ», եւ մահը մեզ գտնէ այս օրհնեալ վիճակին մէջ։ Հարցումը զոր մէջտեղ կու գայ. դուն դէպի վեր կ'ելլես, թէ ոչ վար կ'իջնես։ Եւ մեղքի, աշխարհի աղբերու մէջ քու հոգիդ հոգացումը կը փնտռես։ Ես շատ փնտռեցի, պարապի մի յոգնիր։ Երանի այսօր սիրտդ Տէրոջը բանաս եւ հրաւիրես զայն սրտիդ մէջ։ Առաքեալի նման այն ատեն դուն ալ վերի բաները պիտի փնտռես, որովհետեւ պիտի գնահատես, ամէն բան աղբ պիտի սեպես, ամէն բան։ Վերը հանդարտութիւն կայ, խաղաղութիւն կայ, մաքուր կլիմայ կայ, քու անմահ հոգիդ կատարեալ յագեցում կայ, երբ վեր կ'ելլես։ Ընտրութիւնը քուկդ է։ Դուն պիտի որոշես։ Եւ որոշումիդ հետեւանքը դրացին պիտի չկրէ, դուն պիտի կրես։ Եթէ դրական դիրք կը բռնես, Աստուած պիտի օրհնէ քեզի, կեանքդ պիտի օրհնէ։ Երանի խոհեմ ըլլաս եւ շիտակ ընտրութիւն ընես։ Եւ այսօր ուխտդ նորոգես Աստուծոյ հետ եւ ըսես. «Ով Տէր, կ'որոշեմ այսուհետեւ առանց ուրիշներու հետ չափուելու, քեզի նայելով վեր ելլել»։ Ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւն, զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ ինք խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր հոգին, մարմինն ու շունչը անարատ պահուին, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Ու հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը, Սուրբ Հոգւոյն հաղորդութիւնը, առաջնորդութիւնը, պաշտպանութիւնն ու զօրութիւնը ձեր բոլորին, ձեր ընտանիքներուն, ձեր հարազատներուն հետ ըլլայ։ Գացէք խաղաղութեամբ, Ամենակալն Աստուած, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի պահէ եւ պաշտպանէ ձեզ, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս։ Ամէն։